Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnkar edenler asla diriltilmeyeceklerini iddia etmektedirler. De ki, hayır, Rabbime andolsun ki siz mutlaka diriltileceksiniz, sonra da size yaptıklarınız mutlaka haber verilecektir. Bu Allah'a göre kolaydır. Öyleyse siz Allah'a, elçisine ve indirdiğimiz nura inanın. Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Sizi toplanma günü için bir araya getireceği gün, zarar etme ve kazanma günü olacaktır. Kim Allah'a inanır ve iyi iş yapacak